Cyngor Gwynedd ers bell amser rhan wedi bod yn gweithio ar gynllun o gael caniatâd i osod arwyddion sydd yn cynhori cerbydau i cadw pellter digon ddiogel wrth basio beicwyr ar y lôn. Mae'r cynllun yma yn un peilot lle ni wedi gosod arwyddion drwy gogledd Eryri mwyn gwella diogelwch i beicwyr sy'n dod i fewn i'r ardal. Mae'n wych be mae Cyngor Gwynedd wedi gwneud gyda'r arwyddion yma, sef adnabod diogelwch beicwyr yn yr ardal ac gobeithio fydd o'n golygu fydd ceir yn arafu a rhoi parch digon o le i beicwyr, enwedig yn nhymor yr haf lle mae'n brysur. Y bwriad yw i ehangu'r cynllun i rhai eraill o sir, nid yn unig i ardaloedd fel Eryri, ond hefyd i ardaloedd lle mae yna beicio hamddenol yn mynd ymlaen, rhieni a plant, a hefyd lle mae pobl yn defnyddio eu beic mwyn mynd i waith y ddydd i ddydd. Fydd nhw'n annog unrhyw un yna beicwyr neu gyrwyr ceir i anfon unrhyw adborth i'r cyngor o ran o be maen nhw'n teimlo i'w gwerth yr arwyddion neu ddim.